Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀан гергахь хьайн мах хаа лууш хьо валахь, хьайна гергахь ламазан мах мел бу хьажа. Цундела, хӀай лераме бусулба нах, хьо ламазан тӀеверзаре хьаьжжина, хьан ламазца йолу уьйр-марзоне хьаьжжина хир ду хьуна хьан АллахӀан гергахь долу хьал. Ткъа хӀинца дика ойла еш ладугӀур ду вай элчан, Ӏалайхиссалам, хьадисе, цунах дика вай кхетахь, ламазца долу хьал хийцалур ду-кх вай. Муслима далийна хӀара хьадис. Элча, Ӏалайхиссалам, Жабраил-малик шеца вигинчу хенахь, цо элира: «Тхо тӀекхечира охьавиллина волчу цхьана стагана. Цуьнан коьртехь лаьтташ боккха тӀулг эцна кхин цхьа стаг вара. Оцу охьавиллина волчу стагана коьртах тоьхна цо и тӀулг, шина декъе бийкъира цо цуьнан корта. Ткъа и тӀулг керчина дӀабахара. И стаг вахана и тӀулг хьа а эцна юха хьавеана валле, вукхуьнан корта ша ма-хиллара меттахӀоьттира. ТӀаккха шолгӀа ластийна коьртах и тӀулг тоьхна, юха а цуьнан корта бийкъира цо». Элчано, Ӏалайхиссалам, хаьттира: «И мила ву?» «И дера ву шена тӀедехкина долу фарз ламазаш наб еш туьлуьйтуш верг. „Хьаййа Ӏалас-салахь, хьаййа Ӏалал-фалахь“ бохуш шена кхойкхуш хезчехь, я и хазийта шен аьтто боллушехь, делахь ша вижина Ӏаш болу маьнга гӀоле хеташ, жоп ца ло цо оцу кхайкхарна. Цхьа масал далор ду ас. Нагахь хьоьга аьлча: „ХӀара цхьа болх бу, ахь иза кхочушбахь, 100 000 сом лур ду хьуна. Шина сахьтехь бен бан безаш бац хьуна иза. Дийнахь 10 даьлча дӀаболо беза иза. Ткъа хьо 8 даьлча бен дӀавижина а вац. ХӀун дийр дара ахь? Делора цхьа сахьт хьалха хьалагӀоттур ма вара хьо, я кхин хьалххе. ХӀунда? ХӀунда аьлча хьуна чӀогӀа оьшуш коьрта хӀума ду иза. Делахь ламаз кхин чӀогӀа коьрта а, деза а, сийлахь а ма ду. Ахь АллахӀаца йиллина хан ю оцу ламазна. Ахь цхьа ламаз тӀехдалийтахь, хьо боккхачу кхераман тӀехь ву. ХӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, шена хаа а хууш, цхьа а бехказло, бахьана доцуш цхьа ламаз дитинарг, цо АллахӀаца керстаналла дина. Цундела ахь сацам бе, хьайна а, ламазна а юккъе цхьа а хӀума ца долийта, я болх, я наб, я некъ, я цхьа а гӀуллакх. Ламаз ларде, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀе хьо ларвайта.